Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus saum YouTube no. Tau ob peb hnub no nej txhua leej txhua tus puas nyob zoo thiab? Ob peb hnub no mas zoo nkaus li tus lej kab mob nce ntawd siab zuj zus lawm thiab mas nyuaj siab kawg nkaus li yom. Mus taj laj los tsis xav tawm, nyob hauv tsev tas hnub tas hnub xwb ua rau nkaus mob hlwb kawg nkaus li thiab. Tab sis mas cov neeg los mus nyob hauv tsev xwb ces kom khoom kov Facebook kov YouTube li ces zoo nkaus li neeg nyob nyob tau ob peb hnub no ces kuj ho muaj ib tug viv ncaus thiab nws tus txiv nkawd kuj ho ua tau ib daim neem los lom zem tso rau Facebook thiab ces zoo nkaus neeg kuj mus saib thiab mus kov qhov tod mus saib qhov tod lawm xwb, zoo nkaus lawv tsis tshua nco qab tig los taug tus kab mob corona no li lawm thiab. Es tus viv ncaus no kuj yog ib tug neeg, ib tug ntxhais hu nkauj nyob rau teb chaws Los Tsuas thiab na, zoo nkauj kawg nkaus ces yiag kawg nkaus li thiab. Thov txim na tus viv ncaus thiab koj tus qhaib los yog koj tus txiv neb na yom. Txawm kuv tsis hais neb lub npe los neb yeej tshwm rau tom YouTube, Facebook txhua lawm. Ces kuv hais los ho thov zam txim thiab na. Peb tus viv ncaus no yog ib tug ntxhais hu nkauj zoo kawg nkaus li thiab. Dej Nag Vaj na, nws thiab nws tus qhaib Hmoob Meskas nkawd kuj ua tau ib daim neem tsis tshua raug ntsej raug muag no los mas yom. Ces nkawd muab hais ces qhov ntawd yeej yog nkawd thaij los ua kev lom zem rau nkawd ob tug kheej xwb. Tab sis mas nkawd kuj ho tsis ceev faj yom, ces nkawd muab sib xa rau nkawd ob tug kheej ces nws tus niam ua ntej ntawd na ho pom ces ho muab coj los mus post rau tom Facebook rau txhua leej txhua tus pom. Ces tam sim no kuv xav hais tias nkawd kuj tau kev nyuaj siab kawg nkaus li. Ntshe nkawd tsis nco qab nyuaj siab txog corona li lawm, ntshe nkawd nyuaj siab txog nkawd sab tod lawm xwb yom. Tab sis kuv hais rau neb hais tias neb txhob nyuaj siab thiab, qhov no kuj tsis yog qhov teeb meem loj loj thiab yom. Peb txhua leej txhua tus yeej muaj qhov kev zoo li no, tab sis tsuas peb tsis ua rau ntiaj teb pom li neb ua xwb. Es qhov no kuj hais rau neb hais tias zoo nkaus li ntsia neb los mus hais lus mas nkaus neb chim thiab nyuaj siab kawg nkaus yom. Tab sis qhov no ces muab xav hais tias yog ib qho kev yuam kev ua rau peb sawv daws kawm xwb yom. Es kom peb thiaj paub tau hais tias lub sij hawm no peb tsis zoo yuav mus thaij tej yam dab tsi uas tsis tshua zoo nkauj tso rau hauv foos lawm. Them nav lus tsis cab lw nrhau na, txawm koj muab lwv tas los nws yeej muaj nws ib qho program mus muab tau los ces yog tej yam tsis zoo nkauj tsis txhob muab thaij tso rau hauv. Qhov ntawm no thiaj ua rau ib qho peb paub tau hais tias tsis zoo lam ua tej yam ua dog ua dig li yom. Thaum koj ua zoo zoo siab tab sis tib pliag xwb ces yuav ua rau koj muaj kev nyuaj siab yom. Es qhov ntawm no ces hais rau tus viv ncaus Dej Nag no hais tias kuv pom koj los mus hais ib co lus koj kuj chim siab kawg nkaus li thiab. Hais nyob zoo txhua tus phooj ywg hauv Facebook los yog YouTube na yom. Nyob zoo kuv cov txheeb ze los yog kuv cov phooj ywg uas nej yeej pom pom kuv hu nkauj los yog hais tias nej yeej ua kuv tus phooj ywg nyob rau hauv Facebook yom. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus na, tam sim no muaj neeg muab kuv li duab los yog video coj mus post xa rau ub rau no tiam sis kuv yeej quas lus zoo zoo li kuv tau hais rau nej sawv daws lawm yom. Yog hais tias daim video thiab daim duab uas lwm tus nyiag kuv li mus yam tsis tau tso cai na, yam tsis tau tso cai ces kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias nws sias mus coob npaum li cas, nws sias mus rau phooj ywg ntau npaum li cas, nws lub neej yim huab liam sim kaub huam vij sub vij npog sau nrog nws mus, poob nrog nws mus xwb na, poob nrog nws mus yom. Ho tus neeg es yog nws muaj lub siab dawb siab huv siab zoo na, nws pom lawv xa tuaj rau nws, nws tseem, nws muaj qhov tias, ua cas koj ho xa toj los yog cas koj ho ua li no los, lwm tus kom koj xa tiam sis ua cas koj ho xa no na yom. Koj txhob ua li no tsam ib me ntsis ntsib teeb meem na, koj txhob ua li no tsam ntsib teeb meem na no ces nws yog tus neeg zoo pub kom nws tau lub neej zoo kaj siab, ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav, ua lag ua luam xwb los tau nyiaj tau txiaj, tsis muaj leej twg tias koj lub lag luam dag na. Tiam sis tus neeg uas ib yam li kuv hais yog tias nws muaj txoj kev xav liam qias na, es lam tau los mus share lwm tus tib neeg share rau yus, share toj share toj share toj yam li kuv tau hais rau nej hauv Facebook yom. Qhov ntawm no kuv hais rau nej txhua leej txhua tus tias peb kev niam txiv na, tsis yog hais tias kuv yog ib tug poj laib na, tsis yog tias kuv yog ib tug poj laib na, es kuv mus caum neeg sib ua rau ub rau no yuav nyiaj li qhov tus ib tug neeg na, li qhov ib tug neeg los yog nws tus lub npe hais tias Tub Ntsuag na, tshooj YouTube hais tias tub ntsuag no nws nyuam qhuav qhib kiag coj los ua qhov coj los tsim teeb meem xwb na, coj los mus muab kuv daim video no coj los tso kiag hauv no yom, hais tias dej nag sib ua yuav nyiaj no na, dej nag sib ua yuav nyiaj. Tiam sis kuv qhia rau nej os, kuv qhia rau nej hais tias nws yog kuv tus txiv yom. Nej yeej paub hais tias kev txij kev nkawm ces yus yuav ua li cas los tau tag li, nyob ntawm yus tus txiv nyiam, nyob ntawm yus tus kheej yus nyiam na. Koj kuj los mus foom lwj foom liam rau hauv hais tias leej twg share koj qhov video lawm mas kom tau lub neej tsis zoo los yog kom khaum kom npam mus no yom. Tab sis mas qhov no kuv xav tias tej zaum koj muab hais dhau zog lawm, tsis tsim nyog koj los mus hais tag npaum ntawd yom. Lub hauv paus tiag tiag ces twb yog tim koj tus txiv na, koj tus txiv kuv muab ntsia cov video lawv tso rau Facebook na yom, mas koj tus txiv yog ib tug neeg uas nyiam saib poj niam liab qab kawg nkaus li. Nws tham tus twg los nws tab muab lawv thaij liab qab li ntawd yom. Ces qhov tim yog tim koj tus txiv los mus, tej zaum nws kuj tsis tab meeg yuav ua kom tshwm sim los mus rau ntiaj teb no mas yom, tab sis mas ua li peb hais os, peb ua cuaj zaug kaum zaug ces ib zaug yuav plam na yom. Ua li no thiaj li paub tias lwm zaus ne tsis txhob ua li ntawd ntxiv na yom. Tam sim no ces neeg yeej pom neb thoob plaws ntiaj teb li lawm, ces tshuav cov tsawg es cov nyob tsis kov Facebook thiaj tsis pom xwb, ho cov kov Facebook ces kuv xav tias yeej pom yuav luag txhua li lawm. Es txawm hais tias lawv tsis muab, tam sim no lawv tsis muab tso tom Facebook lawm los nyob rau tom Messenger ces zoo nkaus neeg yeej txhua tus yeej tau li lawm neb qhov video no. Es kuj yog ib qho video tias tsis tshua zoo nkauj yom, neb yeej ua cuag li cov neeg 18 npuaj es, cov neeg 18 npuaj es neeg neeg laus xwb na yom. Tab sis mas qhov no kuj ua ib qho kev kawm rau peb txhua leej txhua tus hais tias ua ntej peb yuav ua dab tsi peb yuav tsum ua zoo xav tso, tsis txhob lam muab thaij ua dog ua dig yom. Es ua li no thiaj li paub tias yav tom ntej no ne, yus yuav tau ua dab tsi los yuav tau xyuam xim. Es koj tus txiv no kuj yog ib tug txiv os, kuv ntsia nws cov video hauv ces kuv yeej xav hais tias nws tsis yog ua yuam kev rau koj ib leeg xwb yom. Ntsia mas zoo nkaus li nws kuj thaij cov neeg os, poj niam nws tham nws kom hle khaub ncaws rau nws thaij na yom, ntawd mas zoo nkaus li kuj muaj coob coob tus thiab. Es tus viv ncaus koj txhob ho chim chim siab thiab yom, qhov no ces yeej yog tim koj tus txiv thiab. Yog koj tus txiv txhob thaij ces yeej tsis muaj tej teeb meem no yom. Thaum peb zoo zoo siab ces peb tsis nco qab ceev faj ces ib pliag ces peb yuav nyuaj siab ntag na. Es hais li no, kuv xav hais tias koj los hais ib co lus hauv koj kuj hais tau tas li koj chim kawg nkaus li, thiab zoo li nkaus li tus YouTube nws hais tias nws sau lub npe hais tias tub ntsuag no no yom, tus no koj kuj hais tias yog tias nws yuav ua los nws yuav muab koj qhov ntawd tso kom tau nyiaj thiab ua kom nws tus YouTube nce xwb no yom. Tab sis qhov no kuv xav hais tias tej zaum koj xav yuam kev lawm yom. Qhov no tus neeg ntawd nws twb saib tsis taus koj, nws txhob txwm teeb tus YouTube ntawd los mus tha lais koj xwb. Kuv xav hais tias cov movie no nws tsis nyob tau rau hauv YouTube, rau qhov tias tam sim no YouTube txoj cai nws tsis yooj yim lawm, yuav tso tsis tau neeg liab qab rau hauv yom. Ces yog tias nws ua yuav nyiaj no ces ua tsis laib li ntawd. Yog hais tias nws ua rau ua dawb ua tsis yuav nyiaj no ces nws ua li cas los tej zaum nyaj tsis txhaum thiab. Qhov no mas koj hais tias tej zaum nws ua los mus yuav nyiaj ces nws thiaj li muab koj coj los tso li ntawd no yom. Tab sis kuv xav tias tus neeg no tej zaum nws tha lais koj lawm xwb es koj nkag siab yuam kev xwb yom. Es koj txhob chim chim thiab ua siab ntev thiab, qhov no ces pom tsis pom los txhua leej txhua tus pom tag li lawm. Kuv xav hais tias yeej qhov no mas cheem tsis tau lawv kom lawv tsis txhob share koj cov video yom. Peb ua tib neeg nyob no ces koj hais tsis tau kom lawv txhob ua na. Txawm hais tias twb tsis yog tus qhua sab nraud, yus tus hauv tsev kiag xwb los yus yeej cheem tsis tau nws, thaum nws yuav ua ces nws yeej yuav ua lawm. Es ua dab tsi los yuav tau ceev faj xyuam xim thiab. Koj tus txiv nws kuj nug ib los rau hauv Facebook hais tias yog hais tias yus hlub yus tus txij tus nkawm xwb es yuav ua yus tus txij tus nkawm li ntawd xwb es ho txhaum leej twg no yom. Nws question los yog nws nug ib los li ntawd, ces kuv yuav teb rau koj tus ua txiv ntxawm los yog dej nag tus qhaib yom. Koj hais tias yus tus hlub es yus hlub xwb es ho txhaum leej twg es cas lawv ho cem cem neb no na yom. Qhov ntawm no ces kuv teb rau koj hais tias yus tus txij tus nkawm ces yus yuav hlub li cas los tau, ntxeev tiaj ntxeev qaum li cas los tau, yus yuav hlub lub sij hawm twg los yeej tau yom. Tab sis mas thov kom hlub, hlub tom txaj tom chaw xwb, tsis txhob muab hlub thaij rau sab nraud rau teb chaws pom li no yom. No ces poob ntsej poob muag mus tas li li no. Lawv thaum twg lawv pom yus ces lawv nyob deb taw tes nyob ze taw ncauj li lawm ntag na. Kuv kuj hnov ib qho lus los ntawm ib tug poj niam los kuv tsis paub hais tias yog Albert tus niam tsev los yog li cas yom. Kuv tso nej mloog ob peb los no hais tias nws hais li cas. Hais tias koj muab koj lub xov tooj rau Npauj saib, koj muab sau rau Npauj saib no na, ces koj tso tag nrho cov duab 100 yam tsav tsawg tus poj niam nyob hauv los koj muab rau Npauj saib tag nrho. Npauj pom tag nrho vim cov duab koj tsis muab lwv, vim cov duab nyob hauv koj lub xov tooj no na. Npauj yog tus hais li ntawd rau kuv na. Kuv hais rau koj hais tias yuav kom koj tsis tau teeb meem, koj yuav tsum muab cov duab delete kom tag, tsis hais koj tus hluas nkauj tim ub li los koj tsum muab delete kom tag. Thiab txoj me kev uas koj mus txog qhov twg koj kuj mus thaij tej duab ntawd thaij tas zog tas zog pom koj lub xov tooj, thaum kawg koj yuav poj niam koj muab rau koj tus poj niam saib. Los yog tias koj ntsib tus twg koj nyiam ces koj muab tag nrho rau lawv saib, koj yuav tau teeb meem na. Kuv qhia rau koj tias yog koj tsis hloov koj lub siab, koj tsis hloov koj tus cwj pwm no koj yuav tau teeb meem, koj yuav tau teeb meem loj. Qhov ntawm no nej hnov tag nej xav li cas xwb yom? Xws li tus poj niam no twb hais tias Albert yog ib tug neeg uas pheej muab cov poj niam tham thaij duab liab qab li no yom. Ces nej xav hais tias nws tsis yog tias ua rau tus viv ncaus Dej Ntxhee no los yog nws tus poj niam no ib leeg xwb. Nws yeej yog ib tug neeg uas nyiam ua rau coob leej ntau tus dhau los lawm. Txog txij tshwm sim ib qho li no mas tej zaum nws twb ua ntau ntau los lawm. Es tsuas hais rau koj hais tias tom ntej no yuav tsum ceev faj tsis txhob muab poj niam thaij ua dog ua dig li no lawm. Ho hais rau peb cov viv ncaus txhua tus hais tias lawv tseem yog yus tus txiv kiag los yus tsis txhob cia nws tsom tsom koob thaij rau yus. Lub sij hawm thaum nws zoo zoo siab ces tsis yoo cas tsis ua cas yom, tab sis thaum yus tsis muaj kev sib haum, nyias chim nyias siab lawm ces lawv yuav ua li cas rau yus los tau. Es yus tus yeeb ncuab ces yog tus kiag ntawm yus xub ntiag, tus yeeb ncuab ces yog tus hauv tsev xwb na. Es peb txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj thiab. Es thaum kawg no thov hais rau nej ob leeg hais tias kom nej txhob nyuaj nyuaj siab thiab txhob ho xav ntau ntau thiab yom. Tej ntawm koj ces peb ua niam txiv nyob ces peb txhua leej txhua tus yeej muaj. Tsuas yog hais tias peb ua tom txaj tom chaw es peb tsis ua tawm sab nraud xwb. Ho neb los neb ho muab ua heev zog lawm, neb muab ua nplaim rau sab nraud lawm xwb los txhob xav ntau ntau thiab txhob ho txaj txaj muag rau lub ntiaj teb no thiab yom. Peb sawv daws ua neeg nyob ces yeej muaj tib yam nkaus li. Es qhov no ces tsum li no xwb es kuv xav hais tias neb tsis tham los mus thov thov kom lawv txhob post neb li duab lawm, neb li video lawm. Txawm neb thov los lawv yeej yuav, lawv xav los mus post ces lawv yeej yuav post, neb yeej cheem tsis tau lawv yom. Peb ua tib neeg nyob ces peb cheem tsis tau ib tug cheem tsis tau ib tug li. Es kav tsij nyob twj ywm ntsiag to ces lawv hais ib ntus ces lawv ntsiag ces ntsiag lawm xwb, ho yog tias neb pheej tseem rov qab los mus hais ntxiv hais ntxiv no na yom, ces xws li hais tias tej tug nws twb tsis tau paub li, nws twb tsis tau pom li los neb rov qab los hais li no ces lawv ho los mus nug ces neb ho qhia los ces lawv rov mus nrhiav tau neb daim video los mus saib no na yom. Ces yog hais tias neb cia li nyob ntsiag to mus xwb es lawv ua txaus ces lawv tsum no ces tej zaum yuav tsis ntev xwb ces qhov no txias lawm. Ho yog tias neb pheej ib sij tawm los hais ib lwm, ib sij tawm los hais ib lwm li ob hnub no no ces kuv xav tias neb qhov video no neeg yuav muab haj yam siav coob tshaj qub yom. Rau qhov lawv cov tsis paub es lawv hnov neb hais xwb ces lawv xav xav pom hais tias neb qhov video ntawd zoo li cas tiag, es ua cas ho los mus hais lus li ntawd thiab na yom. Ces zoo nkaus li neb qhov teeb meem no mas nws me me xwb tab sis neb los mus hais tshooj ntxiv tshooj ntxiv ces zoo nkaus li neeg haj yam paub ntau ntxiv ntau ntxiv. Thaum lawv ib co lawv twb tsis paub lawv tias, o, kuv xav pom daim video no koj sim xa kuv saib soj no ces tus no twb muab xa rau tus tod, tus tod twb ho muab xa rau tus tod lawm. Ces xws li tias ib co twb tsis tau paub los neb tsis hais tias kav liam es neb ua tug tsis lam paub xwb ces ntsiag to xwb ces tas li ntawd. Ces lawv ua ua ib ntus ces lawv tsum xwb os. Yog tias neb rov qab los mus hais, ib ob hnub neb hais ib lwm, ib ob hnub neb hais ib lwm no ces tab tom yog neb los mus tshaj kom lawv paub hais tias neb ua dab tsi no na yom. Mas peb ua neeg nyob no mas yus ua txhaum lawm ces nyob twj ywm xwb, es lawv hais txaus lawv ces cem txaus ces tsum xwb. Yog tias koj twb ua txhaum los koj tseem pheej los toj xub lawv, koj pheej los cam nrog lawv ces lawv haj yam yuav ua heev rau yus yom. Es kuv tsuas los mus hais li no xwb es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus hais tias thov sawv daws ho koom tes thiab es txhob muab nkawd qhov video sia sia lawm. Ua peb pom npaum no ces cia peb pom txij no xwb es txhob muab sia sia mus ntau ntau lawm yom. Thiab nej cov los mus sau ntawv rau nkawd los ua sau zoo me ntsis thiab txhob muab nkawd cem cem thiab, rau qhov qhov no ces peb ua neeg nyob ces txhua leej txhua tus yeej txawj ua txhaum. Tsis yog hais tias nkawd thiaj ua txhaum xwb, peb txawm yog peb kiag los peb twb tsis paub tias hnub twg hmo twg peb yuav ua tej yam dab tsi txhaum yom, es yus yeej tsis lav tau yus 100% hais tias yus yuav zoo zoo li no mus tas li na. Es peb ua neeg nyob ces yeej muaj thaum zoo thaum phem thiab, es txhob xav ntau ntau thiab tus viv ncaus Dej Nag thiab hais koj tus txiv neb ob leeg los kuj ua siab loj thiab es txhob muab qhov no coj los mus ua ib qho npa nham loj loj rau neb thiaj li tsis ua rau neb muaj kev nyuaj siab ntxhov siab yom. Tej zaum neb twb nyuam qhuav sib ncaim kiag tim ub los tsis ntev no xwb ces tseem sib sib nco los tseem muaj tej teeb meem no thiab ces ntxhov quas niab ces zoo nkaus li ib tsam ib chim ho tseem yuav mus, tseem tsis xav ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no thiab ntag lauj. Thaum kawg no kuv xav faj ob peb lo lus rau peb tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus tsis hais nyob lub teb chaws twg li yom. Tam sim no cov koob thaij no zoo dhau, cov xov tooj no zoo dhau lawm. Es peb yuav ua dab tsi los peb yuav tsum tau ceev faj thiab tsis txhob lam thaij tej niag duab liab qab tej rau ub rau no li ntawd yom. Thaum lawv muab yus coj los mus tso kiag rau public li no lawm ces yus tsis pom qab muab yus lub ntsej muag mus zais rau qhov twg. Tej thaum yus muaj tej txheeb tej ze lawv luag tom tej xwb los yus yeej xav tias ua tej zaum lawv luag yus li lawm no ces yus poob ntsej poob muag tas zog. Es peb cov viv ncaus cov coob ces cov nyob teb chaws Nplog no yom, kuv yeej yog ib tug nkauj Hmoob Nplog thiab yom, tab sis mas kuv xav hais tias peb tsis tsim nyog yuav mus hle khaub ncaws liab qab es thaij duab rau cov Hmoob Meskas laus no saib li lawm na. Nej puas paub tias cov txiv neej no thaum lawv zoo siab ces lawv ok na, lawv tsis zoo siab ces lawv muab nej cov duab no coj los mus post ces nej xiam npe puas koob puas npe mus tag ib sim neej li. Es yus yog ib tug neeg zoo lawm yus yuav tsum tau ua qhov zoo thiab. Es txawm tias yus tsis hle khaub ncaws rau lawv pom es lawv tsis nyiam tsis tham yus los tsis ua cas yom. Es ua tsaug nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.